रुको, स्क्रॉल मत करो, ध्यान से सुनो। इधर उधर मत देख, मैं तुमसे ही कह रहा हूँ। प्रभु 아니야 공무원이야 님이야 공시로 Oke, pola kita sepenuh kurmo meri nih mani. খাজানি পয়তো খানিরও ফাতি সিং তিনিও মাথায় 15 ni 11 12 অকক বাইখে তিনি ককথাই ককনো সেঙ্গি থাংলায়ানো যিশু খ্রিস্ট ফারিসেরনো নগুই তামসা ফাতি সিং আবনো খুক টাগানো বুকুগো হাবনাই আবতই মানুই বরকনো হামিয়া খাইমানিয়া বুকুকটি অখর নাইছে বনো হামিয়া খাইও আকে বিনি সাগিরক বিনি থানি ফাই হাইহিনি সাকা নিং সামানি অকক বাই ফারিসেরক খানাংজাকমানি নিং সাউই দেমান সিংহর যিশু খ্রিস্টনো সারাই সাইকে ফারিসেরনো কুটুকমানি সিংনুগো ফারিসেরক বরনি বখা রাগै थांजाक हलंहाय क्रागंजाक borok mokol kana borok kaitono kiriya omabai nugibo nugya haike tongmani bagai borni phola ni mokol kholobjagoi thangjak aboni bagai jisu kristo saw borno tui tawonari azaro fariserok saksakno sijak nukjakhe buino phununa bagai sakno sajakhe phununa bagai bukuk tui ja phai haino sai phulungo abo kaitini against phano ongthung ola kathani against phano ongthung tei borok saksakno wansugui phano naya borok tamo sai tong omaikeno borok saksakbo lama koro buinobo lama kororiwo tabungni molobo omaikeno moran fariserokno rutugui manani tugyongya kahamke naitugui naike borokno gana gini rogono mannai jisuno karibo mathangjago hinerokno ang moran farisai hinise sanamusungo boroko kaham kaham sai buino phemrogo sakto thuinai buinobo butharnai kaise video norok nai mano omahai fariserokni nomuna description link rijak tongo omahai borokni bagino kaisa motha bumung hamya ongo hoito khlayarok to lama korogono hoito khlayarokni tebositra ongo jisuno karai mathangjagono hinke prosarbo khlanya nangya aboni bagino takjak matayo bo thango girjao bo thango omahai ongo lama korojakni ukrogo thangnai kristanomi tomongbo samung kaham khlaima bai simino mathangjago hinke bini Nobel Prize mannai Peace Prize mannai eba Padmashri puruskar mannai rikasak sumjak nini sakangno thangkamonbla tineu sala burui nayawi bolongrogo tonginai nini sakangno asukjak nugui khamo Jews diana mataino khulumnairokno samung kaham khlaiei mathangjak bai khamo sing bahaino se Christian ongsio hinkeba asik prosar khlaimani ba ahaino se ongbaisio angba haino se amakaitor kapaisa kaitini uklogo boroni tatamno konuktrungui tongkhablesa omhai phurungnai tongkhe amakaitor naiya abone no hino siring siringke buthanai rok khnadi kaitini khairoma baise sing oito khlaima bisingti mathangjago abo bebak no jisuni jarui bonokari mungsabuya inke sing sumsok de khlai tongnai buitala de tongnai hola singno bothayo subanai samung kahamo yadiba oito tongkhe samung butongo samung kurui hinke poito bukuthui sikang mathangjak mungse phaigrao ang mathangjak ka hinise kaitini mungni singsasani bagui se samung kaham khlainani mathangjaknai borok bo samung kaham khlaiawi tongai de manba sabosa baptismo nama bai simi mathangjago honai baptismo nama bai simi na mathangjago hinke je wani wai thamnanai bonini sakhangno soginai kaitini khairomani jari se sing mathangjago oito khlaima bisingtui jora jora wana mungte bo phayo jefro jisuno poito khlaiawi no mathangjago hini sanai rokno nugui abo bai pase payakho abono dagarna bagui uklokti yagri phainai bo tongo nobor wateo thalik baina najak tongsawi dipima hai mokol nukya rokno oriktharo jisuno poito khlaiawi no mathangjago hinna bagui se dugan kuluktrengui tongsiwo abono tei kaisa video tongo norok tolao thangai naimano description link rijak aborokno siring siringke yakari rinani mungsa pungyawi tongmani kaham deongno ongya जों रिपिउट मा खायनाय गाहाम हामियानो चेरनानि मा नांनाय बाइबेल आबो जोंनो फिरिङो आबोनि कक मांनो अमया जे आ बरनि बुस थुमखा बरक बासनो थाङै बोखा स्लाइजागै मानो खागि फिलै जिसु फाइमानो आबोथि हेबा अमहाय वामसुमु बाय तंगै तंखे bo sakbo lama kornai buinebo lama korori mang tongnai paithako hingke kaitor kathangni yago klainai bujoma basanai abose saimandi Jisoo hai ni saka sukna hani apha kaimani bufangya hinke jotono phuisa jakmainai Pharisee ni bagai tawanadi borokha mokol nukya bokhoro mokol nukya no yak toloi tike koroknoi no hakoro kulumsa klainai oro sing sai sekenugo omahai Pharisee ni bagai tawanadi sing jora jora o omahai ke refute khlaigake
baksa baksa ketal Christian rok obono buji maya ongoi mano tamni Christian by Christian hamya salai tongkha hani obo kenobo hamya eba bus thumani kogya tia basing kubuino saimana bagai refute ma khainai abo kathar elambago bo obono saw saiman tei saya firmai rono sing borno pohoro tu bui funga nangnai phangphangke bokhade baino obono tei tawana de ni saw abon bagai borok judi kubui pholao no tongkhangke borni saya rokno borok saimani kaiton thani nakar sani borok khase ke filnaita khajani poito khlaini rok mokol kanani nomuna tebo nugano jefro o mokol nukya rok se sawo ola kathar se merium no khulum ka hinke ningde khulumani tei tamo ba hanai bisike thenasa ke borok wansugo kaitini kokno ola kathar se merium no khulumu hunai a borok amai no saka ola kathar se merium no khulumu hunai That means phola ketal bini bisinge kok sangangke phola ketar se bono kurmo meri nei mani abo Elizabeth ya phola ketar jeng srai erembak ketal ni bisingti jeng nugo aboni bagai phola ketar se bono amah gangake ning an tabok amah nani bagai tamo Omo baino saimano o borok o group rok ola kathano tui tamo wansuk bisike tuyo lupungjak bisikse saknaiya kaitono kiriya kaitoni kokno sia sakni musung tui sawo ola kathar baithang kaplaisa kaitorse bore borokno khulumo hinai kathang kaitoni yago klayasini saka nakar sandi daktino kaitoni thanio khaki pili phaidi onyake kaitoni thamchi nini sakao klayano afro nono sabo katri mannai samung bija pasni tin nisimi sairo khuk tangke saimanai phola kathar sabo pitor bono hai ni saka o anania tamongoi ning soitanno nini bukhao habli ui keto phalmani rangni baksa narigi phola kathar no kok tatal sapai khade phalia sini abundini adiba phia phalai paibo arang nini adiba hake tamongoi ning omahai samung phlainya khasong langde ning borok no kok tatal sama kalaya kaitono se sama kalayo ola katha ongkha kaitor se orosing srai ke nugo ola katha bo kaitor se hinke sorbo shaktiman kaito bo bahike borno khulumoi man obhaike wansumung borni phaina thawba borno furingi na tese abono tui lasia ke kiriya ke saitongo umana na kri kirima kri ke kabang borno jisuno poito khlayo hini jisuni bisintunya ma thangjago hini sanai bo kabang man tongo aipano a borokno te sakya senga ke kubun jaga teibo ma thangjaknai tongo hini wansugui tongo ma thangjakmani lama kaisa te kaisa lama tongo hini bo wansuk tringi tongo oborni poito ongkha kuthui poito se omhaino wansugui tongke kaitini yago klainai kaitini buso ma basanai omhai keno te koroksa diari jiktobo naidi abo ongkha modern prophetess mono khulumani baise kaitino khulumjak khapo bisike kirima singsa kaitini thaino nanai rok kaitiro baksa sakno sunai rok kaitiro batamo ereng de asik ongmarok asik sajakmarok bai mungsapon ongya ya bukhano se krak khlaibai siwo Prabhu, ani yakong magya, nini yakong silong. Subray, nandun ako. tamo khlainai ba bo hamyano hamriui mano hinke muslim ni imam rok bo kabangma jaga ono hamriui tongo video rok naidi youtube rok te matai manjak rok bo kabangma jaga no hamya rok hamui tongo hamriui tongo hinke ba tamo borong arode sing thangnai abrode tamo kubui kaitor adi ari jibo te kaisa jisuni mung baise hamyano hamriui tongo ani basak hamna bagai ani phalano ang phalui painai de hi ta phem lokjak di oboro bebak no kaitoni phasingniya obo soitani aroni se sakni musung tuise jisuni mung naw baino hamyano hamlima baino ta phem lokjak di tamni hinba te kaisa jisu bo tongo diari phatra bo tongo tu kurin 11 ni sairo sawo singmoroni thani pirma a jisuno kari khoroksa sukpano te kaisa jisuno pir phaike norobono kaham keno hamalogoi tongo te kaisa jisuno pir phaike hine sigolo nugo te kaisa jisu tongo khajane takhote bhukjong norok soja gongdi mathai 24 ni 24 bo sawo masia phatra bai diari phatra basawano borok soidom bai wana ma singja samoro kunugano ongke ba kaitini songjak borno suda lama korwano singhu sma ongnai masia phatra diari phatra bo tongo ba te kaisa jisu bo tongba te kaisa phala bo tongnai khajani poito khlaini ro omhai kabang mano phainai lama corona ni phainai husma ongnai kewa kono lama ta koror jak dihine jisu kristo salangmani tongo mathai 24 ni 24 tamosa
जों दासिमाव परीक्षा बर' गोबां मा जागायाव सयजननि सामुं ते वाना मा सिंसा सामब्रब फुनुंनाय हिनि साव नरनो मेजिक फुनुंनाय वाना मा सिंसा खायनाय सयजननि सामुं फुनुंनाय सेखांबाय रनो अकरनो साइरिखा जों ता थांदि जों न ता थांथुं होने जों नुगो भजेन्द्र सिंह आइसा चेयारो आसुकमानि बाय आबो काइतनि अभिषेक चेयार हिनैसे अंतिरिं सिओ केबो फानो आसुकमानिया ताम हिनबा आबो काइतनि सिंहासन फो आबोनो सिरिङै त्रिपुरावबो हिलिं थानिरावबो अमहाय तंबरनो फुनुक जाक दङ मैं इस पर बैठ रहा हूं, मैं बैठ रहा हूं और देखो ये कोशिश करेगा, ये परमेश्वर का अभिषेक है यहाँ पर, देखो ठीक है ना। अभी देखो मैं इसको कहूंगा बैठ और ये बैठ ही नहीं पाएगा। देख बैठो काइतनि सिंहासन न असंसार तो बुनानि अ हासाकाओ ते न हासाकाओ साउनि फाम दं बनि सिंहासन तामो प्लास्टिक नि दे सुकनाहानि शरीरक जेरुब्रक बाय गदिंजा काइतनि सिंहासन न केबो तुबुइ मान्या सुकना हासे बनि आसुक थायो अ हायं के बनि याखं बेरा जाकनाय आबोनो केबो लरदि मान्या हामयाबो ख्राय मान्या काइतो रंखा मल ब्रुमबुरनि फान गोनां काइतो ते काइसा सयजननि सामुं नायदि हालेलुया। प्रभु आज जब आपने उस टेंट वाले भाई को बुलाया और कहा मैंने 60 लाख रुपए बीज बोया यहाँ पे, इस भाई ने कहा मैं अभी प्रभु तेरे भवन में बोकर जाऊंगा। अभी फोन आया 200 करोड़ का प्रोजेक्ट पास हो गया। हालेलुया। काइतो sakbai thang rang ribai ke bono prolobon khlaya bono poito khlairani bagai rang ahaino keno khono riya hola rang bai samung khlaya hus ongna nangnai omahai omorok naithotok hinpano aram bayo hinpano soitani phachini se soitan simino rang no tui prolobon khlaimano tebo kobang ma phala phaitongo mosaranai phala muranai phala rokbo tongo naidi Sanadi ola manai rok omhai kede masalai khana kathar elambago omhai kede phurunglang khana mungsa thayabo phala kathar rogi tomu omhayo sijak manglak phala kathar singno masarne ni bagi phaya phala kathar singno minirina ni bagi phaya phala kathar kaitini kok huijakno kaitini kok rose saimani nani bujinani singno poito ragrinani te singno sui kufur ke tangna bagi se phayo Baik. Te kaisa hingke phala kathar singno tamnidi singno minirina bagi de tamabo ereng tamo aboba ereng de tatal de tabo na ahaino elambago sase saya hingke oborok no tui tamni nangjaknani singba oborok debak no lama korunai mangse hus ongna nangnai husongdi omahai phurungnai rok bai omahai obisikto ongjak romal rok bai kaitini samurok no sarkas namui tonkha bazaro manui jotun hai kom dam bai manai heke snamui tonkha kaitini kokrono baksa borok kobang ke sabai ge hingke omuti rokno aram nangjago khana thokjago mokol pasao eita wansudi khase khardi omahiruni yakni sakno fiogdi sakno muthangdi paithago ai jisu bai bo hu ke tongbani nangnai lama ta koror jagdi boning bai kok sapano bo jisuya ai se kaito norokno subathung omhai tatal phurumung yakni Mokol Nukya hingke bithi ima painai jisuni thanio kaito norokno subathung amen जो तुम्हें स्वर्ग ले जा सकता हूं मुझ पर विश्वास कर और लोगों को भी मेरे बारे में बता इस वीडियो को शेयर कर सबको मेरे सुसमाचार सुना मैंने तुम्हें चुना कि तुम मेरे प्रचार कर